El sol de Alicante se hundía como una herida abierta en el horizonte del Mediterráneo, tiñendo de sangre el cielo que nos envolvía a todos en el jardín de la villa familiar. Por los 50 años de amor inquebrantable, gritó mi padre, levantando su copa de Rioja con una sonrisa que no llegaba a sus ojos, y en ese instante, su voz se quebró como el cristal que cayó de mis manos temblorosas. Ángel, mi ángel, el hombre que había besado en secreto bajo las palmeras de la explanada de España, se quedó helado a mi lado, su mano aún entrelazada con la mía, mientras las palabras de mi padre colgaban en el aire como una sentencia, y hoy anuncio que renuncio a todo por ti, Diego. Pero solo si renuncias tú a esta farsa. No sé cómo llegamos hasta aquí, a este precipicio familiar donde el aroma a paella quemada y azahar se mezclaba con el hedor de los secretos destapados. Hace 6 meses, cuando conocí a Ángel en una noche de fogueo en las fiestas de hogueras, pensé que era solo otro turista perdido en la bruma de pólvora y vino. Él, con su pelo negro revuelto por el levante y esos ojos verdes como el mar de Santa Pola, bailaba solo en la plaza, ajeno al caos de las mascletas que retumbaban en el pecho de la ciudad. Yo era Diego Ruiz, el hijo pródigo de una familia de armadores que había construido su fortuna transportando naranjas y sueños, desde el puerto de Alicante hasta los mercados de Barcelona. Mi vida era un guión escrito por mi padre, estudios en la Universidad de Valencia, un puesto en la empresa familiar, y la promesa implícita de un matrimonio que sellara alianzas con hijas de otros magnates. Pero Ángel era el verso que rompía la métrica. Nos encontramos en un bar escondido en el barrio de Santa Cruz, donde el eco de las guitarras flamencas ahogaba los murmullos de los amantes clandestinos. Eres como un faro en esta tormenta, me dijo él esa noche, su aliento cálido contra mi cuello mientras compartíamos un plato de gambas al ajillo. Yo, que había pasado años reprimiendo el pulso que aceleraba cada vez que un chico me rozaba en la playa del Postiguet, me rendí. Sus besos sabían a sal y a rebeldía, y por primera vez, sentí que Alicante no era una jaula dorada, sino un lienzo donde pintar nuestra historia. Pero el amor en España, en esta tierra de pasiones cruzadas y crucifijos en las paredes, nunca es solo de dos. Siempre hay un tercero, la familia, la tradición, el peso invisible de los antepasados que nos miran desde las fotos sepia en las bodegas familiares. Decidí llevarlo a la celebración del aniversario de mis padres porque creía que era el momento. Habían pasado 50 años desde que mi madre, con su vestido de mantilla bordada, caminó hacia mi padre en la Catedral de San Nicolás. 50 años de rosas rojas en el balcón de la villa y cenas donde se hablaba de herencias y no de corazones. Ven conmigo, amor, le susurré a Ángel una semana antes, mientras yacíamos enredados en las sábanas de mi apartamento en el centro, con el rumor de las olas rompiendo contra el muelle. Muéstrales quién eres. Somos nosotros contra el mundo. Él dudó, sus dedos trazando las cicatrices invisibles en mi alma. Tu familia es como esas hogueras, hermosas, pero queman si te acercas demasiado. Pero al final, accedió, porque su amor por mí era tan feroz como el viento de levante que azota las costas alicantinas. Llegamos a la villa esa tarde de junio, con el sol abrasando las piedras del camino empedrado que subía desde la carretera de la Albufera. La casa, un caserón modernista con azulejos de manises en las fachadas, bullía de parientes lejanos, tíos de Orihuela con acentos gruesos como el tinto de verano, primas de Madrid que fingían interés en los viñedos familiares. Mi hermana mayor, Carmen, me abrazó con esa frialdad suya, sus ojos escaneando a Ángel como si fuera una cuenta pendiente en los libros de la empresa. ¿Quién es este guapo?, preguntó, pero su sonrisa era un cuchillo envuelto en seda. Ángel, siempre el artista errante, llevaba una camisa blanca arremangada que dejaba ver los tatuajes de olas y estrellas en sus antebrazos, reliquias de su vida bohemia en Valencia. Se movía con gracia felina entre los invitados, charlando de arte y de las cuevas de Altamira como si perteneciera allí. La cena se sirvió en el jardín, bajo guirnaldas de luces que parpadeaban como luciérnagas traidoras. Mesas largas cargadas de jamón ibérico cortado en finas lonchas, bandejas de fideo humeante y botellas de fondillón, ese licor dulce que mis abuelos destilaban en las bodegas subterráneas. Mi padre, don Manuel Ruiz, presidía la cabecera, su bigote canoso recortado con precisión militar, su traje de lino impecable a pesar del calor. Mi madre, con un collar de perlas que había pertenecido a su abuela, reía con esa delicadeza sureña que ocultaba tormentas. Ángel y yo nos sentamos juntos, nuestras rodillas rozándose bajo el mantel, un secreto eléctrico en medio del bullicio. Estás guapísimo, le murmuré, y él me guiñó un ojo, ese gesto que me hacía olvidar el peso de las miradas ajenas.
Pero las grietas ya estaban allí, invisibles como las fallas en la tierra antes de un terremoto. Mi primo Javier, el que siempre había envidiado mi lugar como heredero, rondaba con una copa en la mano, sus ojos inyectados en vino fijos en nosotros. Había oído rumores, susurros en las reuniones de la junta directiva: Diego anda con un artista, un maricón de esos que pintan desnudos. En Alicante, donde la Virgen del Remedio bendice las procesiones y los bares gays se esconden en callejones del ensanche, los secretos viajan más rápido que el ave. Javier me había confrontado una vez, en el puerto, mientras cargaban los contenedores de fruta. Papá se enterará, Diego. Y cuando lo haga, todo este imperio será mío. Lo ignoré entonces, pero esa noche, en el jardín, su presencia era un presagio. El postre llegó con flanes de higos y helados de turrón, y mi padre se puso en pie para el brindis. El sol ya se había hundido, dejando un crepúsculo púrpura que teñía las copas de un matiz sangriento. Todos levantamos nuestras bebidas, el tintineo de cristal como un coro de ángeles falsos. 50 años, comenzó él, su voz resonando contra las paredes de la villa. 50 años de lucha, de amor, de renuncias que forjan a un hombre. Hizo una pausa, sus ojos clavados en mí, y sentí el estómago contraerse como un puño. Ángel apretó mi mano bajo la mesa, un ancla en la deriva. Y hoy, en este aniversario, anuncio que renuncio a la dirección de Ruiz Armadores. Paso el testigo a mi hijo, Diego. Pero con una condición que duele como una espina en el corazón: renuncia tú a esta vida de sombras, hijo. Renuncia a él, y abraza la luz de lo que significa ser un Ruiz de Alicante. El silencio cayó como una ola rompiendo en la playa del San Juan. Copas temblaron, murmullos se elevaron como humo de una hoguera apagada. Ángel se soltó de mi mano, su rostro pálido bajo la luz de las guirnaldas. ¿Qué has hecho, Diego?, susurró, pero yo no podía hablar. Mi padre había sabido todo el tiempo. Las fotos en mi teléfono, las noches que pasaba fuera, los besos robados en el castillo de Santa Bárbara. Y en ese brindis, no solo renunciaba a su cargo, renunciaba a mí, a nosotros, anunciando al mundo que mi amor era una farsa, un error que debía corregirse con un matrimonio conveniente y herederos varones. Corrí hacia el borde del jardín, donde el acantilado caía al mar, el viento salado azotando mis lágrimas. Detrás, el caos, mi madre sollozando, Carmen gritando a mi padre, Javier sonriendo en las sombras como un lobo satisfecho. Ángel me siguió, su voz rota: dime que no es verdad. Dime que no me llevarás a esto para romperme. Pero las palabras de mi padre resonaban en mi cabeza, un eco de traición que me ahogaba. ¿Cómo podía elegir entre el hombre que amaba y el legado que me había moldeado? En Alicante, donde el mar da y quita con la misma indiferencia, supe que esa noche todo cambiaría. Y no para mejor. Las horas siguientes fueron un borrón de gritos y reproches, como una tormenta de levante que arrasa las barcas en el puerto. Me refugié en la bodega de la villa, ese sótano fresco donde las barricas de vino envejecían como secretos bien guardados, el aire cargado de roble y tierra húmeda. Allí, entre las sombras danzantes de una bombilla colgante, Ángel me encontró. Entró sin decir palabra, su silueta recortada contra la escalera de piedra, y se dejó caer a mi lado sobre un fardo de sacos vacíos. «Háblame, Diego», murmuró, su acento valenciano suave como el arroz meloso que cocinaba en nuestras noches robadas. «No me dejes aquí, en este laberinto de mentiras tuyas». Le conté todo, o al menos lo que podía articular entre sollozos ahogados. Como mi padre había contratado a un detective privado después de que Javier le susurrara veneno al oído. Como las fotos, nosotros besándonos en la playa de Urbanova al amanecer, mi cabeza en su regazo bajo las estrellas, habían llegado a su escritorio como una bomba de relojería. Renunciar a la empresa es su forma de castigarme, confesé, las palabras quemando mi garganta como aguardiente. No es solo el negocio, es el orgullo. En esta familia, el amor se negocia como un cargamento de almendras, puro, sin mácula, sin desviaciones. Ángel me miró con esos ojos que veían más allá de la piel, hasta el niño que fui, el que jugaba a las espadas con ramas de olivo en los campos de Cox, soñando con príncipes en lugar de princesas. Pero Ángel guardaba sus propios demonios, y esa noche, en la penumbra de la bodega, uno de ellos escapó. «Yo también tengo secretos, Diego», dijo, su voz un hilo frágil. Se levantó, paseando entre las barricas como un fantasma en las ruinas de un conventillo.
Vine a Alicante huyendo de Valencia, de un padre que me echaba de casa por ser el hijo equivocado. Pintaba retratos de hombres en mi taller, y él los quemó uno a uno, gritando que era una vergüenza para el apellido. Hizo una pausa, tocando una barrica como si buscara consuelo en la madera centenaria. Te amo, pero temía esto. Temía que tu mundo me devorara como devoró a mi hermano mayor, que se suicidó después de que la familia lo desheredara por lo mismo. Sus palabras me golpearon como un mazazo. No sabía de su hermano, de esa sombra que cargaba como una cruz invisible. Ángel, el optimista que me arrastraba a festivales de moros y cristianos disfrazados de caballeros, ocultaba un abismo de dolor. Me arrodillé ante él, besando sus manos callosas de pintor, jurando que lo protegería. No renunciaré a ti, le dije, y en ese momento lo creí. Pero el destino, ese cabrón caprichoso que en España se disfraza de duende, tenía otros planes. Al amanecer, cuando el canto de los gallos en las granjas vecinas perforaba el silencio, mi madre me encontró en la cocina, preparando café solo en la cafetera italiana que trajeron de un viaje a Milán. Sus ojos, hinchados por el llanto, me miraron con una ternura que no esperaba. Hijo, siéntate, dijo, su voz un susurro andaluz suavizado por años en Alicante. Me contó la verdad que mi padre había enterrado bajo capas de machismo, él mismo, en su juventud, había amado a un hombre. Un marinero de las Islas Baleares, metido en los barcos de la familia durante la posguerra. Se llamaba Rafael, murmuró, sirviéndome una taza humeante. Tu padre lo perdió en un naufragio frente a Tabarca, y con él, una parte de sí mismo. Por eso es tan duro ahora. Renuncia a la empresa porque cree que te está salvando de su propio infierno. El peso de esa revelación me aplastó. Mi padre, el patriarca inflexible que organizaba procesiones a la Virgen y bendecía los contratos con cruces en la frente, había sido como yo. Había renunciado a su amor por el deber, por la familia, por el miedo a ser desterrado de esta tierra donde el honor se mide en hectáreas y reputación. ¿Por qué no me lo dijo?, pregunté, pero mi madre solo negó con la cabeza, lágrimas cayendo en su falda de lino. El orgullo, Diego. En España, el orgullo es más fuerte que el amor. Y en ese instante, entendí el brindis, no era solo una amenaza, era una súplica disfrazada, renuncia antes de que el mar te lo quite todo. Salí al jardín, donde los sirvientes recogían los restos de la fiesta, copas rotas, servilletas manchadas de vino, pétalos marchitos de las rosas. Ángel dormía en el sofá del salón, exhausto, su pecho subiendo y bajando en un ritmo que me hipnotizaba. Lo desperté con un beso, y planeamos huir. Vayámonos a Madrid, propuse, o a Barcelona, donde nadie nos juzgue. Él sonrió, pero en sus ojos había duda, esa grieta que el secreto de mi padre había ensanchado. Regresamos a mi apartamento en la ciudad, un piso modesto en el barrio del Mercado con vistas al castillo de San Fernando. Allí, entre lienzos a medio pintar y libros de Lorca apilados en el suelo, hicimos el amor como si fuera la última vez. Sus manos en mi espalda, trazando mapas de deseo, mi boca en su cuello, saboreando el sudor salado de la traición. Pero los conflictos no esperan. 2 días después, Javier llamó. Papá está enfermo, Diego. Un infarto leve. Quiere verte. Solo a ti. Corrí al hospital de Alicante, el aroma a desinfectante y mar filtrándose por las ventanas abiertas. Mi padre yacía en la cama, pálido como un fantasma de las fallas, tubo serpenteando de su brazo. Hijo, croó, su mano temblorosa buscando la mía. No quise herirte. Solo. Temo por ti. Las palabras se atascaron en mi garganta. Le conté lo de Rafael, gracias a mi madre, y vi el color huir de su rostro. Ella te lo dijo, murmuró. Renuncié a él por vosotros, por esta familia. No cometas mi error. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, y por primera vez, vi al hombre detrás del titán. Ángel esperó fuera, en el pasillo adornado con azulejos modernistas que contaban historias de navegantes. Cuando salí, me abrazó, pero su abrazo era tenso. Me ocultaste esto, Diego. Tu familia, tus secretos. ¿Cuánto más hay? La semilla de la duda se plantó entonces, regada por el riego de la traición familiar. Esa noche, mientras caminábamos por la explanada, con los yates balanceándose en el puerto y el eco de un rasgueo de guitarra lejana, discutimos por primera vez.
Tú me trajiste a esa cena sabiendo el riesgo, acusó él. No lo sabía, repliqué, pero la mentira colgaba entre nosotros como niebla. En realidad, había intuido el peligro, pero el amor me cegó. La semana transcurrió en un limbo de visitas al hospital y llamadas de Carmen, quien alternaba entre culpas y súplicas. Vuelve a la empresa, Diego. Papá necesita estabilidad. Ángel se distanció, pasando horas en su caballete, pintando un retrato mío donde mi rostro era una máscara rota. Es tu alma, dijo cuando lo terminó, y en el lienzo vi reflejado el abismo, un hombre dividido entre dos mundos, renunciando a uno para salvar el otro. Pero el verdadero conflicto estalló una noche de tormenta, cuando el levante azotaba las persianas como un amante celoso. La lluvia caía en ráfagas furiosas sobre Alicante, convirtiendo las calles empedradas en ríos de lodo y recuerdos. Estábamos en mi apartamento, el trueno retumbando como el tambor de una saeta en Semana Santa, cuando Ángel explotó. Basta de medias verdades, Diego, gritó, lanzando el pincel contra la pared, salpicando pintura roja como sangre diluida. Tu padre te ofrece el mundo si me dejas. ¿Y yo? ¿Qué soy para ti, un capricho veraniego? Sus palabras me atravesaron, y respondí con la rabia de quien se siente acorralado. Tú no entiendes. Esta familia no es solo dinero, es mi sangre, mi historia. Renunciar a ellos es renunciar a mí. La pelea fue visceral, de esas que dejan moretones en el alma. Él reveló más, su hermano no solo se había suicidado, había dejado una carta acusando a la familia de homofobia tóxica, una que Ángel había guardado como un talismán de dolor. Vine aquí pensando que eras diferente, que en tu Alicante de palmeras y mar, el amor ganaba. Pero eres como ellos, un cobarde que elige el legado sobre el corazón. Me marché esa noche, empapado hasta los huesos, conduciendo sin rumbo por la carretera costera hacia Santa Pola. El mar rugía a mi lado, olas negras chocando contra las rocas como mis pensamientos. ¿Por qué el amor gay en España, esta tierra de García Lorca y pasiones prohibidas, siempre venía con cadenas? Al día siguiente, en el hospital, mi padre parecía recuperado, sentado en la cama con un periódico local abierto en la página de sucesos. Siéntate, hijo, dijo, y por primera vez, hablamos como hombres, no como padre e hijo. Me contó de Rafael en detalles que mi madre había omitido, cómo se conocieron en un barco rumbo a Argelia, contrabandeando aceite de oliva durante la guerra civil, como sus besos en la cubierta bajo la luna eran promesas de una vida libre. Pero el naufragio lo llevó, y yo me quedé con el vacío. Tu madre lo supo desde el principio, fue mi salvación, pero nunca mi amor pleno. Lágrimas frescas surcaron su rostro. No quiero que renuncies como yo, Diego. Toma la empresa, pero quédate con él. He cambiado el testamento, es tuyo todo, sin condiciones. El alivio me inundó como una marea alta, pero era tardío. Llamé a Ángel, su teléfono sonando en el vacío hasta que una voz desconocida respondió, una prima suya de Valencia, informándome que había tomado un tren de vuelta. Dijo que necesitaba espacio, Diego. Que el amor no basta si hay secretos. Corrí a la estación del AVE, el corazón latiéndome en los oídos como el silbato de un tren perdido. Lo busqué en los andenes, entre viajeros con maletas rodantes y el aroma a churros de los kioscos, pero solo encontré su eco en un banco vacío, donde dejó una nota. Renuncio a nosotros antes de que me rompas del todo. Perdóname, Ángel. El dolor fue un puñal, retorcido en la herida abierta. Regresé a la villa, donde Carmen me esperaba con documentos legales. Mi padre había firmado la renuncia formal, cediéndome el control total de Ruiz Armadores. Es tuyo, hermano. ¿Pero a qué precio? Esa noche, solo en la gran casa, bebí fondillón hasta emborracharme, recordando las noches con Ángel en las calas escondidas de Villajoyosa, donde el agua turquesa lavaba nuestros cuerpos entrelazados. El secreto de mi padre, lejos de unirnos, había cavado un foso. Ángel vio en mí al traidor potencial, el que elegiría el oro familiar sobre el amor verdadero. Días se convirtieron en semanas de agonía. Dirigí la empresa con mano ausente, firmando contratos en el puerto mientras mi mente vagaba por los lienzos imaginarios de Ángel. Alicante, con su bullicio de mercados en la plaza de luceros y procesiones de la Virgen, se sentía hostil, un telón de fondo para mi soledad. Javier, el traidor, se acercó con falsas disculpas. Primo, fue por el bien de la familia.
Pero ahora que eres el jefe, ¿me das un puesto? Lo despedí en el acto, su rostro contorsionado en rabia. Eres un maricón débil, Diego. Papá se arrepentirá. Su veneno confirmó mis miedos, la familia era un nido de serpientes, y yo, el intruso en mi propia piel. El punto de quiebre llegó en las fiestas de julio. Las hogueras ardían en las plazas, figuras de cartón y madera elevándose en llamas purificadoras, simbolizando la quema de lo viejo. Me perdí en la multitud de la Rambla de Méndez Núñez, el humo picando en los ojos, el eco de las bandas de tambores acelerando mi pulso. Y allí, en un callejón perfumado a pólvora, lo vi, Ángel, riendo con un grupo de artistas, un hombre moreno a su lado, demasiado cerca, sus manos rozándose en un gesto que me heló la sangre. Corrí hacia él, el corazón en llamas como las hogueras. Ángel, grité, y el mundo se detuvo. Él se volvió, su rostro una máscara de sorpresa y culpa. Diego. ¿Qué haces aquí? El otro hombre se apartó, pero el daño estaba hecho. ¿Quién es él?, exigí, la voz quebrada por el celos y el dolor. Ángel suspiró, el humo enredándose en su pelo. Un amigo. Nada más. Pero tú. Tú elegiste, ¿no? La empresa, tu padre. Renunciaste a mí sin pelear. Las palabras dolieron más que cualquier puñetazo. Discutimos allí, entre el crepitar de las llamas y los gritos de la fiesta, revelando las profundidades de nuestro abismo. Él confesó haber dudado de mi amor, temiendo ser el error que mi familia me obligara a corregir. Yo le hablé del testamento, de la libertad ganada demasiado tarde. Te busqué, Ángel. Te amo más que a todo este infierno. Pero el malentendido era un muro alto como el de la ciudadela. Él se marchó con su amigo, dejándome solo con las cenizas de una hoguera que no purificaba nada. Esa noche, en mi apartamento, encontré una carta suya deslizada bajo la puerta: el amor no renuncia, Diego. Pero yo lo hago, por ahora. Si me quieres de verdad, demuéstralo sin cadenas. Lágrimas cayeron sobre el papel, borrando las tintas. Sabía que tenía que elegir de verdad, no solo palabras, sino acciones que rompieran el ciclo de renuncias de mi familia. El verano en Alicante se volvió un horno de introspección, el sol implacable exponiendo cada grieta en mi armadura. Tomé decisiones que habrían escandalizado a mis antepasados. Vendí parte de las acciones de la empresa a cooperativas locales, asegurando que los trabajadores del puerto, hombres de manos callosas como las de Ángel, tuvieran voz en las decisiones. Carmen protestó, llamándolo socialismo disfrazado de caridad, pero mi padre, desde su convalecencia en la villa, sonrió débilmente por primera vez. Estás forjando tu propio camino, hijo. Como Rafael habría querido. Esas palabras, susurradas en una visita vespertina, fueron un bálsamo y una espina. El fantasma de su amor perdido me perseguía, recordándome que las renuncias pasadas no justificaban las mías. Busqué a Ángel en todos los rincones de la Costa Blanca. Pregunté en las galerías de arte de la calle San Isidro, donde exponía sus cuadros. Visité las playas nudistas de La Manga, imaginando su risa en las dunas, incluso llamé a su prima en Valencia, suplicando pistas. Está en Granada, Diego, me dijo al fin, con lástima en la voz. Pintando en la Alhambra, huyendo de sus demonios. Pero el tuyo. No sé si lo dejará entrar. Compré un billete de AVE esa misma noche, el tren surcando la huerta valenciana como una serpiente de acero. Mi mente un torbellino de recuerdos, susurradas promesas en el mirador del Cerro de San Blas. El sabor de sus labios mezclado con el de las granadas maduras. Granada me recibió con el aroma a jazmín y el eco de palmas en el Albaicín. Ese laberinto de callejones donde los moriscos escondieron sus amores prohibidos siglos atrás. Lo encontré en un taller cerca de la Carrera del Darro. Un sótano con paredes encaladas y caballetes cubiertos de óleos. Entré sin llamar, el corazón en la garganta, y allí estaba, inclinado sobre un lienzo, pincel en mano, pintando un retrato de dos hombres entrelazados bajo un cielo estrellado de Sierra Nevada. Ángel, dije, y mi voz rompió el silencio como un cristal en el Sacromonte. Se volvió lentamente, su rostro demacrado por noches en vela, pero sus ojos aún verdes como el genil en primavera. Diego. ¿Cómo supiste? No importaba. Me acerqué, las palabras brotando como un río desbordado, le conté de la venta de acciones, de cómo había confrontado a Javier y lo había expulsado para siempre de la familia,
De las cartas que escribí a mi padre, exigiéndole que honrara a Rafael con una placa en el puerto. Un monumento a los amores perdidos en el mar. Renuncié a la versión de mí que te lastimó, confesé. La empresa es mía, pero tú eres mi hogar. Sin ti, todo es ceniza. Él lloró entonces, lágrimas saladas trazando surcos en el polvo de sus mejillas. Pero el conflicto no se disipó tan fácilmente. Temí esto, murmuró, dejando caer el pincel. Que volvieras por lástima, o por culpa. Mi hermano. Él amó a un hombre que lo dejó por la normalidad. No puedo ser el segundo. La vulnerabilidad en su voz me destrozó, vi en él al artista herido, el hijo desterrado. Y supe que mi propia historia de renuncias lo había marcado más de lo que imaginaba. Discutimos de nuevo, pero esta vez con honestidad cruda. Yo admití mi miedo inicial a perderlo todo. Él confesó haber coqueteado con el otro hombre en las hogueras no por deseo, sino por venganza. Un acto impulsivo para herirme como yo lo herí. Horas después, exhaustos, nos amamos en ese taller, sobre un colchón improvisado de telas y cojines morunos. Sus besos eran fieros, reclamando lo perdido, mis manos exploraban su cuerpo como un mapa redescubierto, cada curva un territorio de perdón. Quédate, le supliqué al amanecer, con el canto del mirlo filtrándose por la ventana ojival. Vuelve a Alicante conmigo. Construyamos algo nuevo, sin sombras. Él dudó, mirando el lienzo a medio terminar. Necesito tiempo, Diego. Para pintar esta herida, para sanarla. Lo dejé allí, con el corazón latiendo en compás de flamenco, sabiendo que el verdadero alto trago aún pendía. De regreso en Alicante, el clímax estalló como una mascleta en las fiestas. Mi padre convocó una reunión familiar en la villa, anunciando públicamente su pasado con Rafael. Renuncié a un amor por miedo, dijo ante tíos, primas y sirvientes atónitos, su voz firme como el ancla de un barco. Pero mi hijo no lo hará. Apoyo a Diego y a Ángel, y quien no lo haga, que renuncie a esta mesa. El escándalo fue mayúsculo. Carmen se marchó llorando, Javier maldijo desde la puerta, pero mi madre aplaudió, su mano en la de mi padre como en sus primeros días. Las noticias corrieron por Alicante como el viento poniente, el armador Ruiz sale del armario familiar, titulaban los periódicos locales. Llamé a Ángel esa noche, el teléfono temblando en mi mano. Ven. Es hora de que el brindis sea nuestro. Él llegó 2 días después, en un autobús desde Granada, su maleta ligera como una promesa. Lo abracé en el aeropuerto de Elche, el sol de octubre dorando su pelo, y supe que el malentendido se disipaba. Pero el destino, cruel como una copla gitana, tenía un último giro. En el bolsillo de su chaqueta, encontré una carta de su ex, el hombre de las hogueras, confesando un amor no correspondido y una oferta de mudarse juntos a Barcelona. ¿Por qué no me lo dijiste?, pregunté, el celo resurgiendo como una ola traicionera. Ángel suspiró, sentados en el mirador del Palmeral. Porque temía que dudaras de nuevo. Ese hombre era un eco de mi pasado, pero tú eres mi futuro. La confesión nos llevó a una noche de verdades desnudas. Yo admití haber espiado sus redes sociales en mi desesperación, él reveló haber considerado la oferta por un segundo de debilidad. Somos humanos, Diego. En esta España de pasiones y cruces, el amor es una batalla. Nos besamos bajo las palmeras, el mar susurrando absolución. El invierno llegó suave a Alicante, con lluvias finas que lavaban las calles y el alma, preparando el terreno para una redención que nadie esperaba. Ángel y yo nos instalamos en una casa modesta en el barrio de San Vicente, lejos de la villa opulenta, un refugio con jardín de limoneros donde plantamos sueños en lugar de herencias. Dirigí la empresa con su consejo, él pintaba murales en los contenedores del puerto, transformando metal oxidado en escenas de amores libres, y poco a poco, la familia se resquebrajó y reformó. Carmen regresó, avergonzada, con una disculpa envuelta en un plato de arroz a banda. Javier desapareció en Orihuela, su veneno disipado por el escándalo. Pero la profundidad psicológica de nuestras heridas no sanaba de la noche a la mañana. Noches de insomnio donde Ángel se despertaba gritando el nombre de su hermano, yo reviviendo el brindis como un bucle infernal. El perdón es un arte, como la pintura, me dijo un día, mientras trazaba mi retrato en el caballete, capturando no mi rostro, sino mi esencia fracturada. Hay capas debajo de capas, y a veces, hay que raspar para llegar al lienzo puro.
En terapia, un lujo moderno en esta tierra de curanderos y rezos, desenterramos los miedos. Mi terror a la renuncia paterna, su pánico a ser el otro desechable. En España, el amor gay es como el flamenco, apasionado, pero marcado por el duende de la pérdida. Reflexioné una sesión, y el terapeuta asintió, citando a Lorca. El cao trao final llegó en Navidad, cuando el mar se tiñó de luces y el puerto bullía de villancicos. Mi padre organizó una cena íntima en la villa, no como antes, sino como un acto de expiación. Esta vez, el brindis es por segundas oportunidades, anunció, levantando una copa de cava, su salud restaurada por meses de caminatas por la Serra Grosa. Todos estábamos allí, mi madre con su mantilla, Carmen con su novio, un profesor liberal de Elche, y Ángel a mi lado, su mano en la mía sobre la mesa, visible y orgullosa. Por Diego y Ángel, continuó mi padre, su voz temblorosa pero firme. Por el amor que no renuncia, sino que transforma. Lágrimas colectivas fluyeron, y en ese momento, el círculo se cerró, el brindis que nos rompió ahora nos unía. Pero la vida, en su humanismo crudo, reserva sorpresas. Semanas después, Ángel me despertó al amanecer con una noticia que me dejó sin aliento: estoy embarcado. De un proyecto. No era literal, risas nerviosas al recordarlo, sino metafórico. Había sido seleccionado para una exposición en el IBAM de Valencia, un mural colectivo sobre identidades queer en la España contemporánea. Y tú serás mi musa, dijo, besándome con la ternura de quien ha cruzado abismos. Viajamos juntos, el ave zumbando bajo nosotros como un pulso compartido, y en la inauguración, bajo focos que iluminaban lienzos vibrantes, él dedicó su pieza a los amores que renuncian al miedo. Regresamos a Alicante transformados, el mar de febrero calmo como un espejo. Caminamos por la playa del Postiguet, pies hundidos en la arena fría, hablando de futuro, adopción, quizás, o simplemente nosotros, forjando una familia de dos en esta costa generosa. El conflicto nos hizo más fuertes, reflexioné, su cabeza en mi hombro. Como el vino, la renuncia inicial lo airea, pero el tiempo lo dulcifica. El río, ese sonido que era mi hogar, y supimos que el final no era trágico, sino humanamente perfecto. No un cuento de hadas, sino una copla real, con sus versos rotos y rimas inesperadas. Hoy, un año después, miro el mar desde nuestra terraza, Ángel pintando a mi lado, el sol poniéndose en un abrazo de fuego y agua. La familia Ruiz ha cambiado, mi padre visita con cuentos de Rafael, Carmen planea su boda inclusiva. Y nosotros, sobrevivientes de brindis traidores, brindamos en privado con Rioja y promesas. En Alicante, donde el levante trae tormentas y el poniente calma, el amor gay no es una renuncia, sino una afirmación, profunda, conflictiva, eternamente nuestra.